penting tanyoe, beuna neukheun nyang bentuk dialog, arti jih tanyoe untuk mencapai daripada sebuah sasaran. Jadi bukan dalam bentuk hal yang tanyoe jih. Jadi di mana dalam tanyoe bersahabat padub droe nyoe, di mana ada kurang kita tambah. Kesilapan kita ingati. Nyan yang pertama, yang penting dah. Karena pakon? Kesatuan dan persatuan itu tidak semudahnya kita rujukkan dalam satu detik. Tapi kehancuran dalam satu detik bisa kita berbuat. Itu hati-hati. Ya, ya. Nyoe Pak Bang Perisai. Silakan Bang Perisai bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban perjuangan, sejarah. Takaji dari sejarah, dari masa ke zaman ke zaman, dari perang ke perang, yang dicari tetap ureuëng-ureuëng nyang jareueng, intelektual, pokoknya tokoh-tokoh pahlawan nyan tetap dimita. Trok bak masa ngon Spanyol nyan cit mita ulama, intelektual, tokoh, komandan-komandan. Sampai meulawan ngon PKI pih nyan, masa cumbok pih nyan cit seutôt. Dudoe-dudoe sampai GAM nyan cit nyang seutôt lewat nyan. Inoe tinggai keudè-keudè ureuëng carông di Aceh. Arti jih peue? Arti jih watée muprang na iculék aneuëk keumuen saboh nyan maté tatem, tateun, tatimbak prang pruet maté. Tatem. Tapi meunan ka taduek lam parlemen, leh karena watée muprang hana mangat éh lam uteuen, inoe ka mangat rumoh ka rayeuk, ka na moto. Nyan, bék takheun duek yatim maté lam parlemen nyan, meungumpaki nyang geujeuet lé ngon awaknyan. Pakon? Pakon hana geujeuet lé umpaki ngon awaknyan? Nyan, karena ka nyaman, ka mangat, aman dan terkendali. Tiga bohong. Nyang lagée nyan inoe. Inoe tameuharab teuk maté rumoh, beukong rumoh deungon keudè-keudè ureuëng. Peue arti keudè ureuëng? Keudè ureuëng nyang meuurusan peukara Aceh uroe nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang meuurusan deungon peukara Aceh uroe nyoe nyan keudè ureuëng. Pakon meunan takheun, ka lheueh tangieng bak-bak video. Oh, teuh sigoe dua goe iteugon su lé keudua. Enteuk jak udeh ruang lôn peugah masalah nyan, meukhab baju seungab. Jadi nyan salah satu bagian geutanyoe ka hana lé mental-mental baja hana lé. Inoe nyang surat-surat geutanyoe masyarakat, tanyoe hana berpotensi nan, tanyoe kon inan teumpat. Ureuëng nyang na teumpat lam moto nyan meuiep-iep seungab. Rupa-rupa mantong kon jeuet tangieng, aura-aura awaknyan mantong kon jeuet tangieng. Keuprak hayeu teuga, tapi po hai dua meter lé watée. Jadi tu tameudoa lagée gurée-gurée peugah meunoe, tameudoa. Lepas daripada doa nyan, tanyoe pih kon dari kesalahan bansa droe keudroe cit. Ikot campur tangan pusat, ikot campur tangan awaknyan cukup teuga memang untuk hana ipeukong tanyoe. Dan awaknyan hana pernah na nurani untuk jak peujroh tanyoe, jak peumaju tanyoe. Dan di luwa Aceh nyoe pih kon sithon dua thon ka tameungon ngon awaknyan. Betul. Ka leubeh kureueng ka 70 thon leubeh ka tameungon ngon awaknyan. Betul. Sampai-sampai hanjeuet tapeuputôh lé uroe nyoe lé. Peue nyang ka taikat ngon awaknyan kong that? Ya. Peue perjanjian? Peue na diplomatis ngon awaknyan nyang hubungan lagée laén kuasa? Peue na ngon awaknyan hubungan? Darah teukan, biek teukan, peue na nyang tapeugét? Peue na sertifikat ka lheueh tapeugét jual beli ngon awaknyan? Jadi hana. Inoe kesimpulan geutanyoe, tameujroh-jroh, tameudoa. Oh, jak kheun piléh presiden, nyoe balong kan? Hana peureulée lôn gét presiden awaknyan, malah leubeh hanco awaknyan, beureuloh awaknyan, na malah na pat tameuharab, makin kong awaknyan, makin leumoh tanyoe. Meunan lé seulapeh ri lôn. Oke, Teungku Malik, Teungku Malik, silakan tau. Teungku Malik, Teungku Malik, na teuh kopi, Teungku Malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi. Gét nyang teuhoreumat gurée-gurée banmandum, terutama Walid. Nyang hakikat, kon nyang hakikat, maksud jih nyang meunurot peundapat lôn, nyang meurdehka seubeutôi jih Aceh, kon Indonesia. Jadi, di awaknyan hanjeuet jipeuleueh, atau hanjeuet jipeumaju Aceh takot tadong keudroe teuh gadôh awaknyan. Nanggroe bék takheun 350 thon ijazah. Mantong jih wajéb tundok keu peunjajah. Mudah-mudahan Aceh bèk trok 100 thôn dipimpin lé awaknyan, bèk tundok keu awaknyan teuma, ban buet nyan hana pacar lé. Jadi jithom punca, jigidong inoe idéh, nyang jiteugon ulèe lam ié, jipeujungkat punggong. Jipeulalè tanyoe, jadi seubahagian-seubahagian ijok lé péng, jadi buet keu nyan upie-upie boh sagai inan. Jadi peue keu rakyat hom ilèe, Aceh tanoh hom ilèe. Rumah tajam-tajam nyan, tajam nyan. Hana peue lé, tajam-tajam that angén nyan meunoe ilèe teungoh ta nyan bèk meunoe nyang bèk tapeugah keu sidroe ureueng atau keu saboh-saboh keulompok, saboh golongan, saboh firkah. Ureueng Aceh nyan mandum roh lôn-lôn. Jadi nyan ilôn masalah peukafé-peukafé bunoe nyan hana lôn tu'oh, nyan mungkin Walid nyang leubeh nyan. Cuman inti pokok Indonesia nyan han jiidong jih meunyoe hana Aceh. Nyang sabab jih negara, saboh negara nyang ka ijajah lé peunjajah 100 thôn, nyan wajéb tundok keu peunjajah. Kiban cara inan peuleueh Aceh. Cuman apapun cerita, lagèe geupeugah lé gurèe-gurèe bunoe, terutama Teungku Anwar, geutanyoe berusaha nyang jeulaih ilèe beusatu, beusatu bunoe. Bèk sabe-sabe droe, sabe-sabe tameukab-kab, tameukab-kab. Sedangkan ngon igob ngon ureueng laén jimeugöt-göt laju. Ha, jadi keubeurhasilan di ureueng nyan pih karena geutanyoe meukab. Ban geutanyoe meukab, geutanyoe ngon ureueng nyan ka beungèh ilèe, ngon ureueng laén hana peugah hubungan. Ureueng nyan ngon tanyoe ka beungèh, ka meuklok-klok, ngon ureueng laén peugah ju hubungan. Ha, jadi doa nyan seunjata nyang paleng ampuh bagi ureueng geutanyoe Islam. Ureueng mukmin, ureueng meuiman. Nah, jadi untuk trok bak tujuan meuiman nyan keu sama-sama tapeurbaiki. Watèe na seumeubeuet malam Rabu bahas tauhid, taék bahas tauhid. Na eunteuk malam Hamèh ka jih bahas fikah, taék bahas fikah. Memang hi hana nyum tanyoe beuet bak TikTok. Hi. Tapi hideh pih gadoh bak keudè kupi. Meunyoe bak TikTok nyoe meuseu geuteumeubeuet Walid, Abiya Meureudu, Teungku Pandu, dan laén-laén gurèe nyang teumeubeuet. Bak keudè kupi sira tapeugah-peugah haba ngon-ngon jeuet tasimak. Cukôp that mangat beuet. Meunyoe dumnan beuet ka ureueng mantong lagèe-lagèe awai, kiban cara taneuk lakèe meurdehka? Hana teuteungoh peutimang teuk. Wallahu a'lam, kadang hana teurarah lôn peugah Walid atau gurèe-gurèe laén neupeumeu'ah, lôn teungoh lôn pajoh khauri biôh. Oke, patôt baju mantap. Tapi malam nyoe Walid kon, Walid. Wan, wan, wan. Malam nyoe super elegan bak koma Walid atau bak room Walid. Bukan, bukan, bukan. Lôn simak dari bunoe super malam nyoe ubé na nyang ka tabuka barokon. Ya, hana si masalah beuet masalah. Nah, meunyoe masalah pertanyaan di luwa beuet atau masalah bahasan-bahasan laén malam nyoe super that. Na serius, na canda, na khém, tapi khém nyan kon khém ngejek. Khém, kiban rot takheun khém geumbira lah atau menggembirakan. Ya, ya. Biasa, super biasa. Malam nyoe Walid. Tunggu balik, tunggu balik. Oh. Biasa tu Wakanda nyang na ujong kalimat biu. Hana meudaleh nyang geukhem Teungku Raja. Cuman nyang hana super sagai malam nyoe kan, I love you mendadak nyan geuthat le ka ipo. Trok bak iék Teungku Malik hana ipo sapeue, wallahu alam. Ya. Nyan deungoe Wakanda ka ujong, ya kan? Maka hati-hati mereka, hati-hati mereka juga. Nyan deungoe Wakanda. Wakanda? Allah Rabbi. La ilaha illallah Rasulullah. Nyang Raja Aceh, Raja Aceh, hom ni kan. Aku Raja Aceh. Raja Aceh bèk nyan harus. Ha, benar. Raja Aceh. Kaca, dawek nyoe kaca rong Gun Malik. Oh, Wan Zaiti, Wan Zaiti. Emang hayu dialog adem lagèe nyoe, hayu. Izin, izin bacut Walid. Lôn kadang-kadang terlintas dalam pikiran, kiban solusi di awak Brunei yang hanya lebih kurang hanya 6.000, 600.000 lebih kurang kayaknya, lé 700.000 penduduk awak nyan. Kiban lobian-lobian geuhnyan hingga Inggris ibi peunoh lagèe nyan. Nyan lôn pike, man tabandingkan Brunei Darussalam ngon power geutanyoe ureueng Aceh hingga cabang di Asia, cabang daripada Utsmani, ya, Turki kan. Kiban ngon awak nyan kok bisa lé, peue meuteumé gaphé, gaphé sakét jih hingga ipeulheueh lagèe nyan. Peue tanyoe meurumpok na dendam keu sumat di Belanda ngon tanyoe pih macam cara. Seuharus jih tanyoe nyoe kon watée nyan kon ka jok bak Belanda. Dan nyoe seolah-olah lagée ipeubeureh bak awak nyoe, iceukak teuma mandum laén. Awai kon lawan awaknyan teuma mandum, beusatu talawan awaknyan. Lheueh nyan ka imat lé awaknyan. Iramah teuma mandum. Dan nyoe ureuëng Aceh inoe pih hana taingkari bahwasanya teungoh tapeugét jalu dalam gapai buco. Meunan, Faisal. Hai, Wakanda oleh sengap that ka ko. Oh, ho Wakanda dah pajoh bu. Peuduek api na nya pajoh bu. Tak palo. Mantap, mantap. Pak Anwar. Tuan. Emang bareh, malam nyoe le tareumpok peue-peue nyang hawa na. Ya, ya. Ma meunoe, ha? Bak geukoh ujong ngon Teungku Alfahri. Maté aju. Bak Teungku Anwar bacut lagée peutunjuk tiban, Teungku Anwar meunan bacut neuteupeue leubeh-leubeh kureueng teuntang Brunei untuk bak iploh droe hingga seumudah nyan jih. Peue memang satu keubeurkahan untuk nanggroe nyan. Jih meunyoe meunurot lôn, lôn pelajari, karena nyan menyangkut dengan sebuah sistem manajemen pengendalian yang kualitas gitu. Karena nyan harus tarujuk keunan dari sebuah sistem manajemen jih nyan. Bagaimana mereka melakukan kekompakan mereka dengan perjanjian-perjanjian mereka, kesepakatan-kesepakatan mereka yang menjadi sebuah kekuatan. Tetap nyan, jadi kon permasalahan adalah Belanda nyang bangai atau segala macam, tidak. Nah, nyoe droe ka neutanyong, tapi kita berpandangan beda-beda mungkin. Ha, tapi ndak ada masalah. Mudah-mudahan pandangan yang tanyoe lakukan uroe nyoe masing-masing bisa menjadi hikmah juga kepada orang lain. Teungku Anwar. Ngon Inggris Teungku Anwar aja, ha, ji penyelesaian ngon Inggris, kon ngon Belanda. Ya. Karena negara persemakmuran. Ya. Tapi meunyoe lôn baca dalam sebuah sejarah, Inggris nyan jih mudah untuk dikembalikan, beda ngon Belanda. Karena sifat Inggris nyan sifat dia untuk memajukan orang. Ada hana sifat jih igom sampai mati. Contoh lagée Malaysia. Malaysia kan ngon Inggris cit. Sedangkan tanyoe nyang ngon Belanda. Nyan persoalan. Nyan nyang kedua, nyang penting that ilée kekuatan tanyoe. Bék ladôm jak u glé, ladôm jak u laôt, ladôm jak u kong. Nyoe sangat butuh untuk mempersamakan persepsi. Nyoe salah saboh kekuatan untuk mempersamakan persepsi. Maka jih setiap permasalahan uroe nyoe sebenarnya jih dalam salah saboh ingin yang kita lakukan sebuah perjuangan, kita tidak boleh henti dalam bentuk sebuah pengenalan lewat sebuah sosialisasi. Sosialisasi bahwa peue nyang akan kita lakukan. Paling tidak hari teupeue uroe nyoe lé ureuëng. Lôn akan beurangkat pulang, lôn akan beurangkat puléh. Biet na. Dan meunyoe tanyoe mantong di dalam hana kompak, pakriban tanyoe taneuk peugét jih? Nyoe keukompakan nyoe ilée. Ka meunan Teungku Anwar, maksud lôn, lagée lôn peugah meunoe teuntang masalah tanyoe tapeugét jalu dalam gapai boco, arti jih meunoe nyang meunoe lôn peugah arti meunoe. Setiap saboh perjuangan tanyoe seharus jih tanyoe keuna backingan istilah jih, lobian nyang memang nyang bisa pro tanyoe, miseu lagée Lebanon pro Iran dan sebagainya. Tanyoe istilah jih keuna nyang satu nyang rujukan tanyoe, soe nyang membuat dukungan tanyoe, Turki kek dan sebagainya. Seolah-olah lobian tanyoe secara diplomatis idéh kayak dikerdilkan. Kan tateupeue ureuëng miseu di Libya hanya sekedar tempat latihan, Amerika tempat beunaung kuasa sampai Sweden dan sebagainya. Tapi hana pernyataan secara resmi saboh negara secara diplomatis maupun terbuka ada yang tanyoe bahas, maksud lôn meunoe untuk membacking tanyoe atau membackup tanyoe, tapi hana sama sekali, nan lôn agak sikit risau. Peue sabab hana? Maksud droen kan? Nah, peue sabab tanyoe hana pendukung dari Mungkin gadoh di luwa. Nah, nyang keu nyan ada dua versi yang menurut lôn. Ada versi pertama, tidak dilakukan hubungan, tidak diminta satu hubungan diplomatik untuk minta dukungan tanyoe, nyan saboh. Bisa saja ketika dilakukan pertemuan, adak tanyoe pih ka hana tajok uci banggaho, harus takalon cit dalam medan jih bagaimana. SDM ureuëng jih bagaimana. Ni dalam awaknyan mantong hana kompak, kiban lôn jak bantu. Salah-salah lôn maté. Bukankah seperti itu? Nyatanya dialog, eh? Dialog cara mencoba bertukar pendapat. Meuseu salah satu contoh tengok nyang ka lheueh ta alami, nyang awai-awai kan sangat ironis sekali tengok, hingga 0,0% tadapati. Seandai uroe nyoe untuk dikirim lé awak nyan keunoe, enggak mesti dengan hasil taberbagi. Peue beda inoe taberbagi ngon pusat ngon terbagi ngon awak luwa umpama jih. Tapeugah ju persentase, tapajoh tanyoe jih 50 keu jih 50, peue nyang na bumoe di Aceh umpama jih. Nyan bak ukuran. Kan? Kan seolah-olah sampai na isu-isu peugah nyoe tajok Sabang awak nyan untuk jadi pangkalan militer di apa, lintas, apa, lintas Selat Melaka. Ya, ya, kan? Dan sebagainya. Lôn nampak that memang bangsa nyoe dikerdilkan. Contoh yang paling membuat lôn agak menggigil. Bisa-bisa jih gapai berangkat nyan kan pintu gerbang tanyoe. Bisa-bisa awak nyan jibloe nyoe jih di Singapura jauh lebih mahal, pengisi air ke kapal jauh lebih mahal. Singapura meuié tan jibloe Malaysia beureukan. Tapi meunyoe tamong bak tanyoe kan jauh lebih murah sebagainya. Na memang tanyoe. Sangat-sangat na memang tanyoe. Dan memang bahan itangin nyan kadang-kadang harus tacari inoe ureuëng bloe. Bèk lé tapreh lé ureuëng dalam, meunan ureuëng bla, ureuëng luwa nyang theun siblah, ha. Bèk tabe kreueh bangke, limong palikot. Jadi, lôn pelajari nyang tadron peugah nyan tentang permasalahan-permasalahan nyan, termasuk salah saboh di antara jih keberadaan Sabang sebagai freeport nyan saboh. Ha, di sinan jeuet tacok poin jih. Setelah dirujuk freeport, ya kan? Ha, alheuh nyan atau jih hana ijok. Ha, regulasi jih, undang-undang, peraturan jih, nyan hana. Hana nyang mantong selalu dalam keadaan peuneukan abu-abu. Hana jelas. Maka jih investasi u Sabang hana keujeuet ureuëng tamong keunan untuk melakukan dalam bentuk ekspor impor keu u luwa untuk membangun kota Sabang sebagai freeport. Pakon regulasi jih hana jelas. Lôn termasuk salah sidroe pelaku usaha pada saat nyan melakukan importir dan eksportir untuk Sabang. Termasuk lôn nyang pertama Osaka. Ha, jadi pada saat diikuti dalam bentuk dialog, selalu kita ditunggangi, apa nan kan, terhadang dengan regulasi jih. Regulasi jih hana jelas. Ha, sehingga investor jih hai keujeuet tanam modal bang gaho keunoe Sabang. Ha, ka bang pakon? Karena pada saat Freeport Sabang tahun 70, nyoe salah saboh percontohan, tapeugah. Ha, pada saat percontohan Sabang dijadikan sebagai Freeport, perjalanannya bagus. Ha, sehingga barang nyang na Sabang jeuet ipeuteubiet u Banda Aceh. Ha, pakon uroe nyoe dak na barang Sabang han jeuet peuteubiet u Banda Aceh? Lagèe peutamong, ijok kuota saka 300 ton per bulan. Pak, mungkin 30 ribèe droe ureueng jak pajoh saka 300 ton na. Nyan nyang real mantong, weh, nyang legal. Ha, nyang legal. Ha, terlepas lain-lain lom kadang nè peutamong lain-lain lom nyoe jih tu. Mungkin ureueng pai ureueng saka pun jak muk saka rot ureueng Sabang ah. Ha, tapi lôn, pertemuan di Medan watèe nyan ngon Abikom, lôn termasuk salah sidroe anggota Abikom, Aceh Business Community, komunitas bisnis Aceh yang kamoe bangun di Medan. Termasuk ketua jih Suradin Nur Nikmat daripada Aceh Sepakat. Ha, dan termasuk na padub-padub droe ureueng-ureueng Aceh Sepakat tergabung dalam Abikom. Ha, dan kamoe na undang watèe nyan, diundang Pak Sofyan Djalil watèe Egui di Medan. Lôn di sinan lôn berbicarakan tentang permasalahan Sabang. Ha, lôn lakèe. Ha, kenapa Sabang tidak bisa diberikan fasilitas untuk bisa dikeluarkan gula ke Aceh? Ha, karena pakon, lôn adalah sebagai ketua UMKM Provinsi Aceh pada saatnya, supaya memberikan dukungan kepada pelaku-pelaku usaha mikro, bèk lé dibloe saka dengan harga mahal. Bah dibloe saka harga murah untuk kemudahan-kemudahan para pelaku usaha mikro di Aceh. Tapi Sofyan Djalil pada saatnya hana geujaweueb, nyan ureueng tanyoe Aceh. Ha, watèe nyan geuhnyan geuduek Menteri Menko Ekuin. Ha, tapi lôn kheun lôn, ndak 300 ton diberikan kuota gula untuk Sabang. Ha, coba dari Sabang ke Aceh, coba berapa diberikan kuota? Ndak diberikan kuota aja boleh juga. Ndak usah dibebaskan. Apakah 100 ton? Apakah dia 150 ton? Hai keu jaweueb. Sofyan Djalil menteri pada saatnya, Menko Ekuin. Kamoe undang bak Grand Kanaya di Medan. Ha, nyan beutôi. Jadi, meunyoe kembali lagèe droe peugah, memang ini peuhanco, dibeukong. Ha, bèk salah. Watée na teuingat droen watée keujadian Freeport Tabang. Pakon ditôb Freeport Tabang? Keujadian ditôb Freeport Tabang dipeulhô Teungku Darwin ngon wali kota, Usop Alat. Toh Usop Alat nyan, ureuëng Aceh Utara, ureuëng Lhokseumawe, nyang dari Fakultas Unsyiah. Nyan, geuhnyan watée nyan wali kota. Ha, nyan kon lôn di sini. Gara-gara nyan mantong permasalahan dicok icu permasalahan nyan, sampai itôb Freeport Tabang. Ha, imita permasalahan supaya Tabang nyan beututôp. Pak Anwar, bacut lôn tanggapi bacut. Nyang maksud Teungku Peuriksa nyoe kan nyang ék geupiké geuhnyan uroe nyoe kan penghasilan dari Aceh. Contoh jih batu bara, semen, migas, mandum keudeh icok. Pakon hai peugah ju sebuah pabrik untuk lapangan kerja untuk droe keudroe di inoe Aceh. Nyan nyang tujuan geuhnyan, soe nyang ka dikendalikan inoe Aceh. Hanjeuet, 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 hanjeuet mat engkon-engkon ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh patat. Nyan keunan awak Jawa. Lôn mantong deungon susah deungon muprang ngon, lôn mantong deungon muprang ngon Belanda. Bang, lôn mantong deungon muprang Belanda ikheun. Awak kah ka ék ka bloe pesawat, ka ék ka sumbang meuh nyoe jih. Padahai la tak tahu inan, nupeue ék tabloe awak nyan. Inoe di yak bi nyoe jih geutanyoe, meukanan Indonesia tabloe tanyoe. Jakarta Pusat keunan pernah maruah sigoe iduek pusat pemindahan ibu kota nyoe u Aceh dalam sejarah. Ya. Bèk sempat hal nyang pura-pura nyan jeuet keubiet-biet. Ngeri geutanyoe. Jadi, arti jih, sidroe ureuëng nyang kuat hantom pernah ibi keuseumpatan untuk leubeh kuat. Karena dikhawatirkan na rasa traumatis tinggi awak nyan. Lagèe Belanda peugah. Belanda anggaran dalam sejarah kan jeuet tabaca, ha? Paling tinggi anggaran militer Belanda rugoe lawan Aceh. Ipike Belanda lagèe lawan Jawa, ilawan awak apa, budak, jipeurbudak Jawa kontrak dan sebagainya. Nyoe hana, nyoe kon sara peugah nyoe kenyataan. Jadi dijak dari Aceh semudah-mudah nyan. Peue peugah di Aceh, rugoe lam sejarah meudan teutuléh anggaran militer Belanda rugi besar melawan Aceh. Arti jih peue? Awak nyan dipelajari, ureuëng kuat nyan dipelajari sampai dimita titik lemahnya tiban. Berarti ureuëng nyoe hana beusempat ipoh ap 15 goe, sép limong goe mantong. Leubeh manyang ipoh teuh. Ngeri Aceh nyoe. Jadi dianggap peue meunyoe uroe nyoe mantong tanyoe teumasuk dianggap ureuëng-ureuëng nyang radikal di Papua siat teukira awak radikal mubajée turi wan. Jadi parah tanyoe bang. Tetap hati-hati wan. Teungku Peuriksa. Ha? Teungku Peuriksa. Maka jih lanjut lom bak Pak Anwar. Jadi Pak Anwar uroe nyoe geutanyoe kan Belanda ka ék talawan. Pakon Indonesia han ék lawan uroe nyoe? Ci neujaweueb siat nyan. Jadi meunoe, meunyoe neuulang keunan, jauh permasalahan beda antara tanyoe ngon Jawa dan Belanda ngon tanyoe. Watée saat Belanda ngon tanyoe, keukuatan geutanyoe sangat kokoh di bidang syariat nyan sangat kuat. Bék salah-salah, kesatuan dan persatuan pada saatnya sangat kuat. Ha, bék salah-salah. Contoh, ureuëng laén goh ié bloe pesawat. Ureuëng bansa Aceh mantong ié bloe pesawat. Jeuet ibloe pesawat ngon ripée. Kesatuan itu kan hasil daripada kesatuan, kekuatan daripada kesatuan dan persatuan. Bék salah. Ha, nyan watée nyan, nyan didukung dengan geutanyoe nyan dilingkari dan dijaga oleh, diawasi oleh ilmu syariat. Bék tasalah. Ha, lôn ngon droen han lôn meulhô droen ngon meugaho. Kenapa kon lôn takot dosa. Ha, keudeh peugah. Pak Anwar, tapi Pak Anwar kan tanyoe Aceh uroe nyoe hana ibi ruweueng lé awaknyan meubeu. Kan hana kesatuan nyoe. Lôn kheun han ibi ruweueng si Aceh lé nyoe lé Jawa nyan. Memang han ibi ruweueng, karena pakon diteupeue ureuëng Aceh nyan punya kekuatan memang nyang kokoh, kuat, bék salah. Kan ka lheueh peugah. Nyoe lôn peugah bak droe. Pakon ureuëng awai, nyoe lôn baca dalam sejarah, pakon ureuëng awai geuyue peutreun Daerah Istimewa Aceh nyan lhée boh. Karena ureuëng Aceh ureuëng carông. Dari sisi agama ureuëng carông, dari sisi pendidikan ureuëng carông. Meunyoe hana carông ureuëng Aceh, hana jeuet peugét hubungan Uni Eropa dengan Portugis, perdagangan. Hana peureulée ureuëng laén kamoe, kamoe bansa droe jeuet, nyang kheun bansa Aceh. Kamoe meudagangkan keudroe ngon awak Portugis ngon Uni Eropa. Ha, hanya dari sisi nyan permasalahan perdagangan yang menyangkut dengan masalah kualitas pendidikan. Ha, hanya masalah keagamaan, meunan cit. Hana mungken pakon awaknyan ditakuti dia. Meunyoe hana ditakuti dia, peue paksa jak reuloh seumeujid? Untuk dipancurkan supaya keagamaan tanyoe beureuloh, cit nyan peureulée awaknyan yue nyang meututoe. Ha, teuma uroe nyoe lôn tanyong barang, Belanda ngon Jawa toh. Neupelajari. Ha. Itu persoalan jih. Bahkan Belanda Aceh nyang meureuheueng bak awaknyan, sedangkan bak droe teuh leubeh. Maka jih kan pejabat lawan nyan pakon nyang meureuheueng keudeh, sedangkan nyang geutanyoe kan bak droe teuh. Peue-peue nyang tanyoe cok na uroe nyoe. Batu bara na bak tanyoe, semen na, migas na, deungon na. Pakon geutanyoe uroe nyoe pajak, geutanyoe dum sit pajak. Pakon uroe nyoe roh tak meureuheueng keudeh. Jadi maka jih uroe nyoe geutanyoe, maka kon lôn peugah lôn, tanyoe berhati-hati diadu domba. Berhati-hati kita jangan sampai diadu domba. Maka meunyoe neutanyoe uroe jih perbedaan uroe jih, uroe jih kesatuan persatuan cukup kuat. Bèk salah. Ya, Teungku Anwar, Teungku Anwar, lepas daripada kesatuan juga, tanyoe harus tabicara sit uroe nyoe tentang realita yang terjadi di lapangan. Lagèe tapeugah, lagèe lôn peugah meunoe. Ha? Yang ureueng-ureueng nyang jeuet tapeucaya, elit-elit tanyoe, orang-orang yang memang memiliki potensi dalam mengendalikan nanggroe, awaknyan jidulak ban ngon péng, nyang pertama. Nyang kedua, hana berani dimupaki. Neudeungoe lôn. Nyang kedua, hana berani dimupaki lé, kata ngon awaknyan. Nyang keulhèe, hana berani maté lé. Meunyoe beureukan di éh lam uteuen, berani maté. Inoe han jeuet lé, kana Pajero, kana Fortuner, ka gèt rumoh. Nyan bèk neubantah lôn. Hana bantah lôn. Orang takut mati, cinta dunia. Ha, nombor empat droe. Jadi, uroe nyoe, tanyoe mari taberbicara yang fakta. Karena teuh, até tanyoe leubeh lega. Ya. Memang berbicara fakta itu menyakitkan, berbicara jujur itu menyakitkan, gurèe lôn. Tapi uroe nyoe han jeuet neubantah nyan. Jadi, si inoe di droe nyang tapiléh lé tanyoe, tangieng bak video, tangieng pula jameun ka terbuka nyoe zaman digital. Tasaksikan tiban awaknyan ngoto dalam parlemen untuk mempertahankan tanyoe. Tapi ka lheueh tangieng, penyanyi, pelawak, lumpu na tanyoe dalam awaknyan. Tapi apa yang terjadi uroe nyoe? Dan ini sandiwara hana panggung mandum. Hai, awak ni. Ungkot lôn kan asai kai nohat nyoe Bang Prisa nyan kai beudôh kan. Memang giliran poh 12 watèe lôn kalon. Mantap, mantap, mantap. Merampok tu malé kadang-kadang. That na tu ungkot lôn nyoe brat merampok nyoe kan. Cuma neupeugah dah Bang Prisa nyoe ni tet-tet laya biuteuk, bunda 50. Tet-tet laya, tet-tet laya. Bèk tarék urat takue, bèk tarék urat takue. Cuman masalah BO di antara masalah-masalah nyang le, até tanyoe na saboh peukara biasa jih kan tamita peungacara. Ya. Jadi lé Indonesia nyan watèe na saboh masalah untuk jihadapi tanyoe, nyan ngon Belanda awaknyan na keureuja sama cit. Kon kai peuleueh laju meunan. Ya. Sabab ikheun kamoe meupeukheun menyerahkan kekuasaan dalam tempo sesingkat-singkatnya. Nyang inan ilèe saboh. Nyang keudua, ureueng tanyoe sistem preman mantong kelas tinggi. Ya. Jadi, BO na proyek, na rumoh rehab ju apa, 40 juta, 28 ipeugöt. Na rumoh ureueng miskin, rumoh bantuan 70 juta, 52 ipeugöt. Óh lheueh nyan sitrôk cap patong mantong di antara laén di Banda Aceh awai. Peue sabab payah ipinah u Medan, padahai inan geutat-that useueng ka iduek. Nyan keuh bak hak-hak preman, pajak reumbong, pajak, ha, meunan keunan-keunan rot jih nyang susah awak importasi u Aceh. Ha, jadi kon hana mampu teulawan, ureueng droe teuh mantong ka jinoe ureueng yoh mantong teungoh prang hana geutreun lam uteuen. Nyang hinan payah teutap payah geupeuudeb brand, payah geupeuudeb aka. Tapi meunyoe ka jeuet geutreun, ihôi Jakarta meudua goe, ijok péng dua boh ikat, ijok inong dua boh, ipeuék bak hotel. Hana tateupeue tanyoe hinan ka lheueh ipasang CCTV. Nyoe meunyoe ka han kapeugöt meunoe, nyoe kubuka. Jinoe taeu cuntoh lom lagèe digeurebet Gubernur Jawa Timur jinoe. Kon ipeugah meunyoe hana kadukung paslon nyoe, maka nyoe akan kupeumasalah eunteuk. Hana idukung silom mantong nyoe, nyoe kon, nyoe, nyoe kon, ka igeurebet. Nyan meunan-meunan bah. Jadi kon hai musu di awaknyan, kartu as ka imat lé awak laén. Jadi, Teungku Anwar, jadi jih nyang harôh taakui lé tanyoe, inoe awaknyan ka carông. Awak pusat nyan ka carông inoe, terutama carông paléh. Meutamah-tamah laju carông, tapi hana peue-peue. Nah, neu ureueng tanyoe nyang lucu jih, nyoe lôn peugah padang lucu, biuk thèe mantong. Inoe sibuk peugah, peusapat ulèe, peusapat até, nyang hana jeuet peusapat pruet. Ha, pikiran peusapat, peusaboh droe, nyang hanjeuet peusaboh pruet. Ya, pruet hanjeuet, até pikiran yue peusapat. Nyang aneh lôn, lheueh peurdamaian nyan neukira aju, saboh sagai partai, kan ureueng Aceh teungoh dok-dok, bisa-bisa cit tanyoe hana menguasai di watèe 50 inan. Kira keudroe ni. Man uroe nyoe, moto ban tan teudoho lé, pelak tan teudoho lé, nam boh lé ngon moto. Nah, tupu-tupu meusen nan duma nah. Nyang kali nyan pula keuneuk pakat ék lam moto nam boh nyang meupunoh ni. Lôn ka hai tamong lakai. Kadang-kadang hawa guna ureueng sidroe keuneuk meuteumaru ngon lôn. Bèk tajam, bèk tajam, bèk tajam, Bang Perisai. Seunurut jalan, Walid, Walid. Meunoe, meunoe. Kenapa tapeudeueng, Walid? Meunoe, meunoe, meunoe. Nah, Igoe punya analisis yang tinggi, terkadang bisa untuk digiring dan diarahkan. Kan kita hanya sebagai penonton. Mari sama-sama untuk mendukung sama-sama hal-hal yang peureulèe. Jadi, jangan geutanyoe peunah kheun pandai menggunting dalam lipatan, nah. Jegal kawan seperjuangan. Sibuleuen teuk tagunting Walid, han tagunting sibuleuen teuk tangieng sandiwara hana panggong nyan. Pada awak meunangah peue jeuet. 3 minggu teuk jeuet watèe tameudoa. Tabu, hai. Tameudoa. Bang Perisai. Meunyoe hana dongkoh ju tanyoe kan takot neubeudôh dong Teungku Malik enteuk nyoe. Hana. Beudôh dong Teungku Malik nyoe memang han glah, han glah. Itanyoe tapeudong Walid. Igob ikeureuja ramé peureulèe hai Walid meutuah. Itanyoe nah takeureuja tapeudong dit tu. Igob ramé peureulèe. Ramé peureulèe. Aku bicara berasa kena utang ni mana cok ya Arab lewat. Teungku Perisai hana meukaleueng ngon lôn, geucu lé Walid ngon meukaleueng lé pakiban cara. Meunoe bacut. Meunoe bacut Teungku Perisai, kan? Gajeuet nyoe, gajeuet nyoe keumalek ka lheueh nyoe. Watèe kana moto saboh nyan lôt ureueng kadang meu-60 droe, hana peunoh ureueng 60 droe. Jadi deungon na nam boh moto nyoe mudah-mudahan na ureueng 90 lhèe-lhèe droe sapat meunan-meunan mungkin. Mudah-mudahan lagèe nyan, dan meudoa-meudoa Teungku Perisai. Nyang keu Teungku Anwar, biasa tapeugöt mi sikilo, jeuet 10 boh nyan reuncana neuk peugöt 15 boh. Peumeureumpah. Nyan memang neubalahi meuju dua, nyang boh jok boh peuna kheun sidroe duek sidroe tulak, kan keubeue kan keurubak putra nyan. Ha. Jadi sigoe teuk bak Teungku Anwar kupeugah. Teungku Anwar, inoe na ureueng nyang peugah nyang teubiet bahasa-bahasa jujur mantong bak babah di saat ureueng nyan hana berkepentingan apapun. Neupatéh lôn, neukoh nyok lôn neupatéh. Untuk pembahasan Aceh, selagi orang itu ada kepentingan, bèk dak mita dan sabon cat sampan. Alhamdulillah. Maka jih, ya, betul, betul. Maka jih lagèe tanyoe kan harus berhati-hati berbahasa. Meunan cit. Arti jih pakon. Tanyoe kadang-kadang bèk sampai terjebak keunan lah terhadap bahasa. Kan nyan persoalan jih. Hana melanggar undang-undang. Ya, lôn simak hana melanggar undang-undang. Nyang tanyoe bicara nyoe nyang realita, hana melanggar undang-undang. Kan ya, hana. Ya. Ada garéh tapi jak anggota pemerintah kah? Ha. Nyoe demokrasi. Padahai demokrasi. Negara demokrasi. Memang. Demokrasi. Tapeugah laju, kan. Ha. Tapeugah laju, sira tameudoa. Jadi, kan doa seunjata ureueng mukmin. Oh, dia nyan meunyoe tanyoe ka pesimis, memang ka susah untuk berhasil, karena lé Allah Subhanahu Wa Taala pun han geurubah nasib saboh kaum atau sidroe-droe ureueng meunyoe hana jiuseuha jirubah. Nah, betul. Ha, jadi kadang-kadang payah tajak ateueh garéh. Meunyan jan leugoe hanjeuet tajak ateueh garéh jih, walaupun tanyoe boh jujur boh hana jujur, jitumbok lé peulangi tajak ateueh garéh. Nah, jadi na watèe sit nyang hanjeuet tajak ateueh garéh nyan ban. Meunurot lôn lagèe nyan. Ya, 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 ya. Ka. Raja Aceh. Memang meunyoe na Raja Aceh dua ngon Wakanda ka. Oh, ka Raja Aceh Wakanda ho ka. Wakanda buka mi. Tanyoe tadi tuha-tuha tanyoe ka. Bang Perisai ngon Teungku Malik ka meunan, Iya, iya. Wan Anwar, Bang Anwar, Pak Anwar ka. Ya, ya, ya. Sehingga kan Teungku Sayuti ka geustambah keu idéh ipa ateueh ipa nyoe ka. Ha, ha, ha. Ya, ya. Dan nah, tanyoe ka. Teungku Sayuti. Teungku Sayuti, ya. Nyan Teungku Sayuti ka lôn follow dah, beuh. Ora. Ha, Teungku Sayuti, nyan lôn ka lôn follow ron, Teungku Perisai ka lôn follow ron. Gèt, gèt, Pak. Terima kasih. Ha, lôn, Walid meunoe. gurèe-gurèe dalam. Leubeh-leubeh droe geuh Profesor Anwar. Tajam that geujaga delik lôn kalon. Jadi, le walaupun siat lôn ék keunoe Meulayu, le ileumèe. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Memang tanyoe sinoe ada jeuet kan? Kan ka geupeugah. Ha. Geutanyoe geupeugah bèk rôh dalam golongan nyang rugi atau dirugikan. Nyan persoalan jih. Betapa besarnya kasih sayang Allah kepada geutanyoe sebagai umat Muhammad, tapi geupeuingat bahwa bèk sampai geutanyoe rôh dalam golongan orang yang rugi dan yang dirugikan. Maka jih dalam hal nyan berbahasa kita coba kita menjaga setiap bahasa yang kita lakukan itu bisa menjadi nilai tambah dan juga bisa menjadi ibadah. Nyan menurut jih lôn. Nyan meunan. Ya, dialog itu memang perlu.